Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dot guarni Tuhan di parbadia, natumu palangit dot tanoon. Amin. Nungati buhian di darwaku Jehovah, nina ibana do, aholongan saleleng-leleng na, hubay makaholongi ho, di baheni utaiti ho, mar hite-hite denggan basa. Haleluya. Martang yang mahita, ale tuan debata pargogo naso hatu dosan, naso marmula naso marujung. Di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, lehanonmu hasesani dosa, hati goran, dot hangoluan saleleng nileleng na dihami. Asi maroham, lehon mai dihami, sasungguli jala togu-togu rohanami, marhite-hite tondim, asa huluri hami pangurupian sianho, moloro pangunjunat tuhami. Saya pahot marohanami, asa tupor saya hami, dihatam dot dibagabagam, asa jupang hami hasonangan saleleng nileleng na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul mamum. Marinde mahita sambukendi nomor 650 ayat 1 ayat 2. Nyon hamuma patik di batang, imasian patik palimahon dot lapatanna. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu, di tano nan di leon di Jehovah di batam di ho. Dia do lapatanai, oddo. Ikon di habiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang lea rohata mida natorasta, dot mida akarajata, rodi akan na tua-tua. Dang jadi parota rimas nasida, ikut patudo hita. Jala ikon holong rohata tu nasida. Si oloan do nasida, jala si subuton do rohana. Atong, rap mangidogo mahita tu debata, lau mangulahon patikna. Ale tuan debata, saya pargogoi mahami, mangulaw na hombar tu patikmi. Amin. Marinde mahita siang bukende nomor 680 ayat 1 ayat 2.
Totopoti madosa tatujulun dibata, matang yang mahita. Ali tuan dibata pargoguna sohatu dosan, para sirohan na sumurong, aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halap pardusa na dangolon, rotu julun di habang sahabat diaun mi, manopoti jalap mengangguk kondosa nami. Masai jot-jot warsai hami ho, marite-hite pikiran dot hata, dot pambainan nami narwai. Daku haholongi hami ho sian nasa rohan nami, dot nasa hati-hati nami, dot nasa tondi nami, dot nasa gogon nami. Nang dongan nami, nang dosan diri nami hubain hami. Di baheni, tamadori masammu, jala uhumanmu hami, tuhamatean saliling nileleng nai. Alai, nama porus mahami nuang to, asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohan nami, hasesani dosa nami salutna. Saya urupi mahami, paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangulo hami dot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya asi maroham di hami halak na dangolon. Amin. Baga-baga ni bata taringot tuhasani dosa. Satokin ho huta dikon ho, alai papungu-pungu ku mahmu homuse, marhitete akka asi roha godang. Tagan di papiar ni muruku, utabunihun bohiku satokin mardopot ho, alai marhite-hite dengan bahasa saleng-leleng na asyaku ho, nina jahoba si palwa ho, ima saatnya. Asangapon ma di debata na digitjang. Amin. Budul mahamu. Mari di maitas yang buku ed nomor 125 ayat 1 ayat 2. Hatari di bata turpak epistel di minggu tasadarion, iman atas surat di opat Musa 10 ayat 10 sada 1 ayat 10 sia. Tajahama marsikat soring. Dungi nina Jehova tu si Musa sadia leleng on isahan ni bangson au, jala sadia leleng nai dan olo nasi dapur sia di au, bina ni sudetan da akan nahubain di tonga-tongana.
Dungi inasi Musa matu Jehova. Begion ni halak Misir mambaritai. Ay nunga dito gion hobang son ruar siyan tonga-tonga nasiday marhite-hite hagogonmu. Ini tanoon akan nuay umbegi sa tutuho ale Jehova. Dito nga tonga ni bangsoon nung nga pola adok boki beho. Ale Jehova di ida jala umbun mo marsijongjong di atas nasida. Jala ho mardalan di jolo nasida. Marhite siya obun na marsijongjong iya arian. Jala marhite-hite api na marsijongjong iya borngen. Tung sura bunuan mo nuwang bangsoon songon sahalak jadi dohonon ni bangso parbegu akan nang umbege barita mina songonon. Ala na sotubo ni Jehova manodion bangsaon tubagasan buat nang diaw yahan nasida bahay di pagpungi nasida bagas Nuwang pe say marmulia magogo ni Tuhani songon nang nidok di hatam ay nimudo. Basta rohani Jehova jala para sa Jehova na mapamuati rohana midahajahaton dohot pangalawa siya. Alay dang luasan na maluas siya kuhum anggo halak parsala. Say na luluhon na dado hajahaton ni amana tuak ka anak na ro disudut patuluhon dohot bawpat. Atong saya marpamuati maroham mida hajahaton ni bangsom o bartu hinagurang ni asi ni roham. Ala naung sapala marpamuati roham mida bangsom olat emisir do pe rasi-rasaan nuaing. Ido sahat na martua do na tumangihon hatan ni bata jala nau peopsa. Amin. Marinde mahitas yang buku ende nomor 656 ayat 1 ayat 2. Tahatidakom mahaporsyatay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsyari de bata Jehova, ido ama parguguna satu dosan, na tumapalangit do tano. Au porsyari di Yesus Kristus, anak ni de bata Jehova nasa sadai, imana itu dubuan sinis Maria, nagabe-gabe asya to di padbadia, andorang sohabubuon. Ido tuhata na tubaw na bernit di panguman ni Silatus na matatapajal lo ibana di ham na prasilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon di bata Jehova amanai paragugo na sohatu dosani. Di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon mangumumi alak na mangulut dot namate. Au porsea di ton di perbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, do dasani dosa, do diatai namandok,
mula mangulu sugut dagi hak nang mate, doho dia hangoluan nasora sudah. Amin. Undul mahamu. Tabi kema endi pujian sian paduan suara sektor Satahi.
Tabegema tikting duriata di mingguan. Tikting diuriata Minggu tanggal 20 Juni tahun 2026. Naparjolo, guarni minggu ta sadarion ima minggu paupaton dung Trinitatis dohot topik holong mabuan lasni roha dohot apul-apul. Paduahon, dakdanak nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 26 Juni 2026 di basa-basa tuata dosa halak dakdanak bahwa tu keluarga ni amang Wandi Gultom inang Gabriela Boru Raja Guguk, alamat Jalan Bangka 2 nomor 20 Tolu, Pela Mampang, sektor Sauduran. Saya dipasu-pasu tuhata dakdanaki rap dohot atorasna. Patuluhon, Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Sadarion Minggu tanggal 20 Juni 2026 pukul 10 tolu puluh WIB di Patupado ujian tulisan tu Parguru Malua tahun ajaran 2025-2026. Papaton retret remaja dohot Parguru Malua. Hari Jumat tanggal 3 Juli, satu hari Minggu tanggal 5 Juli 2026 di Patupado retret remaja dohot Parguru Malua Maringanan di Arte Resort and Convention Center, Megamendung, Bogor. Nani uluhon ni Pendeta Ferdinand Huta Barat. Palimahon, selamat ulang tahun hari Hatu Tubuh, dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata Pasaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huria na tubuh manang namar bagas di tanggal 20 Juni satu tanggal 4 Juli. Saya tuata mana mama sumasu. Molotu ngadong ruas ni Huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Papua ma di ganup tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Terakhir, akka tikting na sodi jahaon hobar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni maslahat ni tikting di Huriata di bagasan mingguon, ta ingot bema manakoni tujolo ni tuhata. Ede pujian sian paduan suara sektor Godung.
Marende mahita siang buku ende nomor 658 ayat 1 ayat 2. Ima mangaramoti ate-ate dohok pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salukna. Hurnya di Tuhata, hatani debata, gabe turpuk jamita, di bagasan mingguon, molo hobartu almanak ni AKBP, Filemon, surat ni Apostel Paulus, madapotos si Filemon, biduna parjolo, mamukas ya naya opat, sa roda pitu. Alai memang, olan sabidudo, molo surat ni Apostel Paulus, madapoton si Filemon. Alani amang inang loas majolo hami, asa hujahahami ma, ateh, asa unang tanggung, hola 25 ayat doon. Bah, bahasa mekel hamu. Nanggo apala sahalio nate, tor sidung sada buku dihita. Multimedia kalau mau ikut boleh, kalau enggak juga enggak apa-apa ya. Saya bacakan bagi kita. Tabini aposteli, au surat ni si Paulus natarihot alani Kristus Yesus nang Timoteus dongani, madapoto si Filemon nahinaholongan dongan nami saulaon. Laos madapoton si Apia iboto nami, doho si Arkipus dongan nami marukil. Rodi huria namarluhut di bagasmu. Asini roha madihamu doho dame siat debata amata, doho siat Tuhan Yesus Kristus. Nama dok mauliate doau tu debataku, toktong marningoto di aka tangyaku. Ai hubegedo holong ni roham doho hapor syaumu di Tuhan Yesus. Dohot maradopo saluhut akan abadia. Anggia ma marpakorhon hasaor di hapor syaumi, laho manada nasa nadenggan na dibagasak kamu maradopon Kristusi. Ai godang do diau halalas ni roha nang apul-apul dibain holong ni roham, ai dipasabab podo ate-ate ni akan abadiai, ale yang gia. Ope godang do nian hiras ni rohaku di bagasan Kristus, mangarodihon natamatuho, alai alani holong ni rohai, tagonam au mangilek-elek, nungasongoni au Paulus, naung matua, jala tariho noaeng alani Kristus Yesus.
asa huelekele maho alani anak kokku si Onesimus na hutubuhon dinatarihoton au naso marguna do ibana na jolo diho alai nuaeng marguna si tutudo diho nang diau na husuru do ibana mula tuho doson rohaku do ibana huetong naeng donian tiopoku ibana asa sikakmu ibana pature-tureho nau di natarate ao nau alani barita nauli. Alai dangolo au mabaen nagiaha anggo sosian pamotoammu. Asa unang songon naso tarjua dengan basamu naeng masian lomoni roham. Atiki alana ubaen nasirang ibana sangobas yako asa gabe salilingna ibana diho. Dada be naposom ibana tung lobi sian naposo songot dongan nahina holongan lumobi diau lambehama diho mangihuton ruhut tanoon tole di bagasan Tuhani asa molo dietoko au dongam mujako maibana songonau alai molo tungadong salana manang utang na diho tuau mai rajumi au Paulus manuratossa doho tangaku babua au sigarari unang jolo hudok tuho namarutang diri doho tuau olo tutuang gia naeng marutung au siako di bagasan Tuhani basabam mate-ateku di bagasan Kristusi alapos rohaku oloammu au ubahen namanurat au tuho ai huboto patu paommu do lumobi sian nahudoki pature huhut ingana diau ai dihirim rohaku lehonon nado au mulak tuhamu dibaen akka tangyang muna manongos tabi tuho si Epapras dong aku tarhurung di bagasan Kristus Yesus songoni si Markus Aristarkus, Demas, Lukas, akka dong aku saulaon. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus ma todi muna. Ido sahakna amanginang. Dipatudu ma selai tuhita. Amanginang nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Moloboyan non pangiduat Tuhamu jahamu mamuse. On termasuk surat pastoral don. Ido ombahen bahasa na ipake Apostel Paulus bahasa pastoral dang songon kitab Rom, buku Rom i secara dogmatis deui, secara filosofis, sistematis. Alai dengan molo tajaha suratnya Apostel Paulus madapotos si Pilemon jala sadarion topik dihita ima holong mabuan las niroha doho tapul-apul. Na parjolo nabui taida ima hatorangan taringot tuaka latar belakang majolo ate. Latar belakang anggo si panurat nungatakas Apostel Paulus di surat ibana do sian hurungan tarate ibana. Na tinuju ni suraton memang si Pilemon alai doho donaking si Apia si Arkipus doho udutna akasisian ni Tuhan Yesus Kristus naung porsea tu Tuhan Yesus. Alai secara khusus mai terlumobi tu si Pilemon sahala na porsea namar sangap di Kolose. Jadi boido di botojolma do. Oh si Pilemon oh tatad dede. Sahala namar sangap di Kolose. Oh amang ido, inang ido. Oh sahala namar sangap di Jakarta Selatan. Di Indonesia. Tusido natinuju ni suraton. Alaya dong sada persoalan ima nabinuan ni si Onesimus sahala hatuban ni si Pilemon. Jadi hea ibana litun manadi kobagas ni si Pilemon ala manako.
litun maibana si bagas ni si Pilemon. Alai ujungna pajupang ma si Onesimuson dohot si Paulus dihurungan. Makanya ada PI ke penjara. Supaya yang di penjara juga mendapatkan Injil. Puji Tuhan kalau ada Onesimus yang baru. Akhirnya bertobat. Natinahin ni suraton di pangidohon Apostel Paulus asa di jakos si Pilemon si Onesimus. Molo peadong akan namar pak kurangi sesama. Masih sesadu sama. Masih saya nak kahakurangan mak. Jakon maibana songodongan na hina holongan. Sada da menarik sianon amang inang bui taida biasana molohita ro manopok tua kahurungan bahalaki dona tatangyak kokan asa margugu ibana asa tarapul ibana nasida alai dison si Paulus do na dihurungan alai ibana sadiri hirana so porlube niapulan ala godang full penuh las niroha nasian Tuhan Yesus apul-apul nasian Tuhan Yesus lumobi mai ala niaka pabahenan ni si Pilemon naung sahat terberita tu Apostel Paulus oido pas mamolo songonon non misalnya contoh tokin nari adong ma di Patu Pahuriata mana naik CD kan? Jadi manang hadua manon 5 tahun na naing ro, 10 tahun na naing ro, palilik kuat Misalnya tahun na naing ro, terberita ma. Buah iman dari anak-anak yang sudah belajar CD. Tentulah itu mendatangkan sukacita. Dakolan diakan apa ngajari. Alai doho do tuakana toras nabi doho do anak kita dah ira songoni jadi dung di BG si Paulus songono dobah luar biasa do si Pilemoni nang pe marsanga pibana di tonga-tonga ni huria kolose dang gejang rohana godang do diurupi aka dongan akaha aka naung porsea di Tuhan Yesus sada naking dipakai di loas si Pilemon do bagasna gabe inganan parpunguan. Puasa songoni? Tentu ala dong dang gudang do pigari zaman belum ada lah. Najului baholan bait suci Salomo asing ni adong sinagoge. Sinagoge pe holat tuaka Jahudi nama rugamo Jahudi do kan? Dan mungkin iba masuk tu sih, molo nunga Yahudi Kristen. Jadi tu dia mana sida. Tuaka bagas niaka nasida mak. Naolo mangaleho bagas na gabe inganan partangyangan. Ido dasor ni partangyangan nate. Jadi molo taida naking na gabe turpu dihita hobar tu almana ni haga BP. Olan di ayat opak do, next slide, kenapa hilang ya? Boleh lanjut? Klikernya di layar sini ya. Molo nata jahan naking baholana opat ayat do. Ayat opat baha muliateon ni si Apostel Paulus, tu debata, madok muliate ibana, marningo si Pilemon di tangyangna, songo kita mak, ise mahalak, na molo martangnya kita las rohata marningot nasa halakon. Nah, kira-kira begitu. Isema. Totu na parjulu aka pahopu mara. Aka anak tamara. Paromain termasuk. Mabelas nirham termasuk kan? Hela termasuk. Daung ate. Termasuk ate. Ise mahala na molo martangia kita taingo ibana gabelas rohata. Basongoni do si Apostel Paulus dia opat. Molo martangia ngau marningo si Pilemon las rohak gubah. Ala
tarbege, tarsiar, tarberita, denggenai ulaun nisi Pilemonon, burjunai, pabbahenan nai. Isi ni tangyang ni Apostel Paulus di ayat onom, di dokma disi asa marpakorhon hasaoron, om mananaing hupat orang anon, di slide uduk nate. Dukoni las ni roha nang apul-apul ni Apostel Paulus, om mana gabe, topik dihita. Gak bisa lagi nih, next ya. Wah jangan begini terus ya. Saya nggak bisa ya, next. Nggak bisa, klikernya di sana. Soalnya ini udah bertahun, harusnya udah bisa ya. Wah, apa masalahnya ini ya? Lasni roha nang apul-apul pinarlaman dialami Apostel Paulus. Adakah di antara kita yang tidak mengalami sukacita dan penghiburan pada hari Minggu ini? Adong siak kita manginang. Husurat tami disi hapataran ni naung takas kita mangulu di Kristus Yesus. Molo mangulu kita di bagasan Kristus. Pasti adong do lasni roha. Pasti adong do aka apul-apul. Jalasi Paulus penunga dihilalahon Apostel Paulus haburjuan ni si Pilemon ujurap nasida. Jadi dada holan alani misalnya marlasni roha Apostel Paulus marningot aka haburjuan ni Pilemon tu ibana dakolani moloholani standar dope duniawi dope. Ale marlasni roha Apostel Paulus ala tong do haburjuan ni sahalak si Pilemonon tong do dilehon di patupa diula tuaka dongan na asing ngahudoko kami naking di loas do bagas nasida gabe inganan parpanguan ada ngarong tempat tadi dia mahita bae mak di bagas nami mahamu hita martangyang di som mahita martangyangan di som mahita partangyangan misalnya songani beribadahlah mereka di situ nggak ada gereja kalau sekarang udah ada gereja makanya jadi di gereja lah mungkin dibuat. Bah, olah songoni do. Bolonga sidung aka partangyangan, mau aka parmingguan mah misalna. Pasti doa dong si panganon kan itu. Jadi dakolana paradehon inganan, alai doho do paradehon aka si panganon, dohot aka narikok dusi. Jadi itu sudah terberita, orang tahu oh si Pilemon berjuhia dia dah tungi se mana songoni. Luar biasa pabahenan gudang mengrupi aka jolma. Udah muse next slide. Jadi masuk mahita muse asa lembaga sita marnida terpukon ate. Molo didok naking topik ta holong mabuan lasni roha dohot apul-apul adong do sialana. Adong do alana. Oh, holong mabuan lasni roha dohot apul-apuli ala tarpatupa pardamaian rekonsiliasi. Itu yang luar biasa. Udah jelas tadi. Nahea litun Sionesimus ala manako lari bana, mungkin karena ditangkap kali dia, akhirnya bertemu dengan Paulus di penjara, mereka saling bercerita, si Pilemon, udah deh, inna si Paulus kan, si Pilemon kan di Kolose ido, jadi, so dia carana bahasa boi satu tu son, aima. Bapak udah, Paulus ngamar tarobo nasi dia mungkin ranak kikan. Ai maile do iba madokonon, ale nahu takko do. Ai takko ho. Ai mai akan narikoti. Diinjili Paulus, bertobatlah kau, kan gitu ya. Kerajaan Allah sudah dekat, jangan engkau mencuri. Misalnya begitu ya, entah apalah bagaimana Paulus akhirnya dengan dorongan Todi Porbadia
maka Onesimus bertobat menjadi orang Kristen. Ima holong mabualas ni roha dohot apul-apul lamanginang. Dina adong padomuhon roha, dang songo jabatan na di pajongjong siya bosi, alay siyan roha nalabok, manesa dosa ni dongan. Sahil na yate, dang songo jabatan na di pajongjong siya bosi, alay siyan roha nalabok, manesa dosa ni donganna. Jadi rekonsiliasi, pardamaian, songo jabatan na padomuhon dua roha. Jala jabatani ima holong ni Kristus. Molo saya tapangasaho do pikirata dang marna mardomu. Dua roha ima si Pilemon dohot si Onesimus. Anggo siya pikirata, misalna majo amanginang, hamu majo makilala songon si Pilemon. Adong do pangurupi muna di jabu? Adong? Dang adong? Adong nadong? Adong naso adong? Tuakan adong ma misalna. Ditako ma, ahama ditako. Ahama ditako. Sere do, bah. Polisikan, penjarakan, gitu ya. Pasti muruk majo, muruk do hida kan. Getahe. Habib Junior wako salilingon. Adong do aka tips, setabi misalnya kan. Adong do aka gudang mak. Lemburjui ba? Lamburjudo? Lamburjui ba? Lasongoni ba na itako. Muruk matokan. Lari ma, itu masih Onesimus. Bayak ko kamu maju amanginang, buado rohamuna. Tarjakok kamu do si Onesimus si. Dakudok dope margana te. Hah? Baido doa. Odo turpu nih. Tarjakok kamu do si Onesimus si, husuku maju tohamu. Molo saya tapangasa doon dohot emosional pertanyaan saudara kami natuari. Tanda pertumbuhan bukan perasaan bertumbuh, tapi mengendalikan perasaan. Ido tada na tubuh hapor syaun. Molo boy tak kendalihon non aka emosi, aka perasaan na soto tu sipata ima tanda pertumbuhan. Bukan dikuasai perasaan. Bah molo perasaan, molo iba bah kejar itu Onesimus, tangkap dia enak aja. Kan gitu. Ale Roma si Paulus mado ikonadong do rekonsiliasi di hamu. Anggia indah musik kan, bahasa yang sangat pastoral. Sebagai orang mause, next slide, ya. Olong mambualas ni roha dohot apul-apul ala tanpa tupa pardamaian. Oma langkah-langkahna, step by step. Dirajumi apostel Paulus, tanggung jawab nadoi. Laho padomuhon akanaung siton Kristus, marhite nama si jakonan. Suka tidak suka, tanggung jawab sebagai gembala. Ya. Songon naposoni debata. Ikon adong do tanggung jawab, dakola tanggung jawab moral, tanggung jawab etis, tanggung jawab spiritual. Padomuhon akanaung siton Kristus marhitena masih jakonan mahamu Pilemon Onesimus. Molotung pe adong akana marpak kurangi ditiki-tiki nasal pui babu abaenon. Apostel Paulus mando si Onesimuson anak kokuna, luar biasa kan? Kan didok naking songoni. Si Onesimuson anak kokku, artinya anak rohani ya, anak penggembalaan,
ala marhite pangulau ni Apostel Paulus gabi porsea si Onesimus tu Jesus alai marparbue mai di pertobatan. Jadi tahap na parjolo pajak konon dido di ayat 17, 18, 10 sia ido baina hujahami naking moloholan ayat opat ayat ido naking ngamula kita sonari. Alai dada na holan songoni ate asa secara komprehensif do holan sapa sasabiddu do denggama tapi huti hutate di ayat 17, 18, 10 sia pajak konon asa molo dieto koa udongammu ninna Paulus tusi Pilemon di suratna jakom maibana si Onesimuson songoko majakonao. Di ayat 10 walu panobusion alai molo tungadong salana manangutang na diho tuau mai rajumi. Wah ini dalam sekali nih sebenarnya, sederhana kalimat ini tapi ini dalam. Oh nagabe marutang dos si Onesimus tuho alai tako ibana akahamai siako oke marutang ibana sonari oke molo adong utang na rajumi ma tuau marajumi. Apa itu artinya? Lapatan nih. Bagas deh. Tahap ketiga, parhaha maranggion. Naking ngedit teh. Ini naking ngedit teh. Serikat persaudaraan. Ya kan? Parhaha maranggion. Bukuende onom 5 onom. Nama itu maredek. Au Paulus manuratosa dohok tangaku dengan tangannya sendiri dia menulis Pabua au sigarari unang jolo hudok tuho namarutang diri doho tuh. Waduh ini dia. Apa artinya ini? Saboto kan? Ini bukan kalimat kesombongan sebenarnya, ini kalimat pastoral. Naing dohonon ni si Paulus molo so dipakai debata au gabe ula-ulana pasahato berita nauli nasihat Tuhan Yesus Kristus hope mate doho dihamatian saliling ni lilingna ahama 100.000 na itakoi kira songonima ada pak rata be setabida molo so dipakai debata au si Paulus songon ula-ulana pasahato jamita berita nauli tuho hope marutang dosa doho mate doho dihamatean saliling-lilingna tungahama na itakoi bana tung soboi sesaumu Pilemon kira-kira seperti itu ya. Makanya secara teologis, mohon next slide selanjutnya. Kenapa itu bisa seperti itu? Ya karena inilah amanginang. Debatado papatarhan holong na marhite Jesus jala Jesus pe di papatar holong ni rohana marhite pakkokoponai. Dido si Paulus naki jakom ma ibana songonao ala nunga di jako Kristus ido ho Pilemon. Hita, hamu amang inang, alanunga di jako Kristus do hita, di Pauli do hita, di adopan ni debata ama. Apa alasannya kita tidak majakon dan tarjakon hita? Tarjakon roham doi daong, boy do hujakoni di boy di dia di tanonarara amang tahenunga lalpumai. Ada orang be tanonarara gawe nabirong do bereng sebulan bariban. Ya. Molonunga di jakon debata hita marhite hite Jesus Kristus. Wasa dang tajakon dongata. Tung peadong akan nahurang. Panobusion tuau mai rajumi inna nakingkan. Di porsat Jesus dodo sata di bagasa daging na tuhawi asa malua hita sia dosa gabe mangulu di hati gorani. Kristus sudah menanggungkannya bagi dia ya
harusnya hukuman itu kita tanggung, lalu Kristus menanggungnya. Napa tuluhon parhaha maranggion. Dada be naposomi bana songodong ama. Ini juga luar biasa. Molo husuku kami naking tu amang dohotinang tarjako kamudo si Onesimusi. Dangarong ison namar goran Onesimus ate. Kota bae manobah mula dong seorang sadada dana Onesimus. Contoh mate. Dada holan nama jakoni alai di dosi Paulus. Unang songon hatobamu ibana. Alai songan dongan sahapor seaoma. Dongan nama si haholongan. Bah, aduh tahe. Ido pangiduan ni si Apostel Paulus. Molo nunga ditobus debata hita marhite Yesus Kristus. Buasa dang ngolo hita manobus alak. Kan itu pertanyaannya. Molo saya tak pikir songani, berarti kan kita masih egois ya. Tuhan hapuslah semua dosaku, nagodangi, goda kiedo, daktar etongau. Oke, dihapus Tuhan Yesus, dihau pinar silang, mau ditibangi dang binoto be, sedia borakna. Oke. Ale holan ala nautik donaking. Isok kan non lalu lalang do jol makan, tersenggolotik. Waduh ho. Nang pakai ho. Kan gitu ya. Alai dosaku nagodangi, ikon disesa Tuhan do. Nagodangi. Alai molo halak, unang mak. Holanau ma Tuhan sesa. Anggo halak. Sesa ma Tuhan. Jadi, adong do buku ede, dang buku ede teh. Buku ede do, do. Masuk mai teh tu pesan napar jolo, next slide. Andam mai ta marede dang sangabe. Nang tu gedaria muse. Masuk jam 10. Minta maaf teh, bereng jomba dang sangabe. Napar jolo ubal gadolas ni roha doho tapulapul sian holong na padame hojolma. Ate amang inang tuhita saluhuna. Tuhan misa diri pe. Ubal gadolas ni roha do tapulapul sian holong na padame jolma. Molo adong jolma di ruaran di terminal ma misalnya contoh majo. Ubal gadolas ni roha do tapulapul. Molo babada ho jolma. Di terminal ma misalnya manang di dia mei. Unang gabe songoni. Mertebetaba do lasni rohana molo pabada hojolma daong ada setabiate daong ubal gado lasni roha do hotapulapul sian holong na padamehon jolma suku-sukun na parjolo ima identifikasi Onesimus ise dui parnguluat tahun 10 tahun na salpu 20 tahun na salpu 30 tahun na salpu ise do Onesimusi na perlu tasesa hasala anna jala tajakom muse songodongan di bagasan Kristus. Itu yang pertama. Nomor martangnya kita ingok mai mungkin ibana dong di 25 tahun nasalpu ibana ma Onesimusi didok Tuhani iko husesa do dosana marpamuati rohaku aka asalanna. Biarlah saya menerimanya demi Kristus yang sudah menerima saya. Unang paimaima, ya, jangan ditunggu-tunggu, jangan dilama-lamakan. Alai tung taulama lao paulio naka parsaoran. Naung mungkin sanga masilbak. Mungkin naung sanga masilbak. Siapakah dia Onesimusnya? Sudahlah. Yesus berkata melalui firman-Nya pada hari Minggu,
saya harus menerimanya karena Tuhan pun menerima saya yang begitu banyak dosa ini. Udahlah, semua orang bisa salah. Next slide. Napa duahon, huria gabe inganan holong nama buan lasni roha doho tapul-apul, kan begitu. Ala naking si Pilemon dipakai ibana do bagasna jabuna gabe songon huria gereja me. Gereja na Mehmet, Eklesia Domestika, tahun pangajarioni. Di situnya dimulai gereja, di keluarga. Jadi molo sonari, molo tak identifikasi, Oma Huria, tabahema, tapatupa ma, taradoti ma, gabe inganan holong nama bualas niroha, dohot apul-apul. Mari menjadikan gereja menjadi tempat di mana setiap orang merasakan rumah Bapa, ini rumah Bapa, bukan rumah saya. Kalau rumah saya mungkin maaf, saya bisa angkat kaki di mana segala macam ya. Rumah saya, ini rumah Bapa, rumah yang penuh dengan damai sejahtera. Boleh amin amang inang? Oh iyalah, ya. Satu luk dohita di si. Bagas nisi Pilemon gabe inganan parjupangan akan naung mangihuton Kristus di Kolose. Lah martaba-taba mah hapor siaoni, ala molo pajupang di Huria, mabualas niroha do, mabuana pulapul do. Itulah dia. Orang semakin kuat imannya, semakin tangguh. Yang ketiga, next slide. Asa sangat tuh bandara teh. Haporseo terida sian holong na mangaradoti parsaoran di bagasan lasniroha dohot apul-apul. Jadi haporseo na mangulu marlapatan haporseo na takas parbuena di tonga-tonga niaka parsaoran. Taingok ma manginang omma naparpudi sudehita porsea do Tuhan Yesus ala ingok ma selalu ada ujian iman. Jangan pernah bermimpi iman kita tidak pernah diuji. Mimpi itu. Sude akana porsea tu Tuhan Yesus pasti do adong ujian. Diuji do haporseaoni, diuji dia, dimurnikan dia, dibakar dia seperti emas yang murni makin mahal karena dia pemurniannya berapa ribu derajat Celcius supaya kotoran-kotorannya itu ibolokon. Gabe murni menyenangkan pemiliknya. Jadi ujian bagi si Pilemon, molo hubayako kami si Pilemon, oma ujian iman. Dung dengga sude akaulaona di patupaan, di leona kasih panganon, Roma ujiani marhite naking naposonai, hatobanai, menguji imannya. Semuanya udah baik. Aduh, kenapa ada terjadi seperti ini? Iman saya diuji. Paulus, saya baca suratnya udah nyampe. Ngasak be surati, naking suraton, ngai kirim, ngai tongos. Ijai mana mah? Itu Imate unang alasan ngiris. Dari mana kita tahu bahwa Pilemon akan menerima Onesimus? Di ayat 20 sada di dok Paulus, ai huboto patu paomudo lumobi sian nahudoki. Jadi takasdo panadaw ni Paulus tu si Pilemon. Ngahutadda si Pilemon ni. Unang mabiar ho Onesimus. Mula maho tu bagasna. Anon ipukulaw, anon ilicing yaw. Hutadda do imana, mula maho. Ngahu surat di sonda teh. Buan. Ya. Surat naon ijahay bana. Utado di mana? Di patupa ibana do lobi sian nahu pangido di suraton. Oido Paulus, ido anggia borhak maho, borhak mahita mangulahon hapor syautai. Amin. Martangnya kita. Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang go mauleate puji-pujian hupasa nasa rohanami tuho mauleate ale Tuhan. Dinaung tolhas hatami tu tonga-tonga ni parsauran nami huria
AKBP Kebayora Baru, di naung hutangi hok kami ale Tuhan, jamita hata nabadia napinasaha ni naposom, taringo tu holong mabualas ni roha dohot apul-apul, ala tarpatupa pardamaian. Ido ale Tuhan na mabualas ni roha dohot apul-apul di tonga-tonga ni parnguluan nami. Alani pagada magogo nami hapor syaon nami, asa boy hula hami songon na huapor syai hami di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Ala naung di jakokodo hami ale Tuhan, tung so adongdo ala di hami so majakko nakadongan nami, molo tung adong pe aka nahumurang di tiki-tiki nasalpu, hujakok kami ma nasida di bagasan holong nasia Tuhan Yesus, holong nasia surgo na so ditada portibion, mauliate madiho jalalau sima hupangi doho kami tuho ale Tuhan, asaho natoktong mangula di tonga-tonga ni keluarga nami be, asa dapotan las ni roha hami apul-apul dohot gudang dope aka pasu-pasu partodion nanaing lehonommu tu hami ganup marsada-sada pasu-pasu ma ale Tuhan. Dongani mahami ale Tuhan diaka dongan nami natongod dope mangula marsogot diaka usaha diaka parkarejoan nasida pargogoi urupi asa margogo nasida mangula ulaonna mardongaton las ni roha dohot roha nama kamuliatehon asini roham na mangalehon parkarejoan aka pasu-pasu marhite aka siula hononi tangan nasida. Udut namuse ale Tuhan hutangi ho kami do, hutangi ako kami do, anak do ho boru ni ruas ni huriam, na tongon nuaeng diaka peralihan, naung sidung sian parsikolahan pasikopon parsikolahan na ale Tuhan, na naik tu tingkat SMP, tu tingkat SMA, doho tu tingkat perguruan tinggi, asahoma na toktong mangaramoti nasida lehon tiur niroha ringgas dinalahomar siajar mapar siajari sudiaka parsiajaran na pinasaha ni pangajar aka dosen dot aka guru na ale Tuhan. Tu akadongan nami pe ale Tuhan huingot tami do akadongan nami na tongon di tonga-tonga ni parsahito dope napea di podoman di bagas nasida manang di aka rumah sakit nama dohoti ibadah parminggon marhite live streaming pasu-pasu nasida saluhuna dongani apulima tabai male Tuhan holong nasia surgoi asa maria-ria rohanami martabata balas ni rohanami dinalaho mangula aka ulaon na hinalomohon ni roham atong marsanga maho ale Tuhan debata nami marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokop si palua hami jalo matang yang nami amin. Tapasaha mapeliata pilihan sada A sada B doho napaduahon marhite nama redde hita siang buku ende nomor 732. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, selalu sehon damai, say ape hontang kami Tuhan, lehon tuong gogomi.
Tatang ya mapeliata. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo harorani saluhu, sileo na dinggan doho nasa ulibasan na maliutus. Upasatami mas yan nanilehom itu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa uparhasya kami pilihanon, pati bulhon arajamu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileo itu hami. Salam girgir kami madok melihat itu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman amina di Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu, saya roh maharajamu. Saya sao malomoni roham di Banotongon songon na di Banua Gijang. Leo matu hami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Unak kami togio tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar homa damena tu todim.